Hkristian Tinam Ya Kawngsi kaw na mung shapraw sai. Dai na, Myen mung hkalup hpung ginjaw kaw na mung i gade n na yang shapraw na re. Dai na anhte hpung shagu kaw na shapraw ai. Dai ni anhte a hpung masha malawng rai nga ai i, anhte gaw madu, nta madu rai nga. Anhte ni hku nna gaw, dai ni ndai hku nna, ni anhte dawdan de ndai hku shapraw da ai hpe mung i ndai gaw hti na re. Ndai gaw anhte ni tsun ai hte maren, anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung a labau shang shara re majaw, ya hte anhte bai garam na i, EC kaw pyi n hti, kasa kaw pyi n hti ai, dai gaw she anhte ndai gaw hti nna, i, ndai mung Karai Kasang kaw shana lam sha re i, anhte Karai Kasang hpang de i, anhte a ndai lam hpe, anhte a shabra laika hpe i, Karai Kasang masat masa ya nna i, hti hkrup ai ni i, ndai na hkrup ai ni, myit wa na matu hte i, shading sharai na matu ni yawng ndai gaw lawm ai hku re. Dai majaw ndai hpe i, hti na nngai. Ndai gaw anhte, ndai kasa na dawdan minutes hte maren, anhte shabra dat ai, dabaw da htup yan htet re i, Myen hku hte English hku anhte ka re. ကချင်ဒေသတွင်း စစ်မက်ဖြစ်ပွားနေမှုအပေါ် ကချင်နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်၏ သဘောထားထုတ်ပြန်ချက်။ ကချင်နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်သည် 1910 ခုနှစ်မှ စတင်ဖွဲ့စည်းထားပြီး မြန်မာနိုင်ငံတစ်ဝန်းလုံးနှင့် ကမ္ဘာတစ်ဝန်းလုံးရှိ ကချင်တိုင်းရင်းသားလူမျိုးအများစုဖြင့် ဖွဲ့စည်းထားသော နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်ဖြစ်ပါသည်။ ထို့အပြင် မြန်မာနိုင်ငံနှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အသင်းချုပ်၏ အဖွဲ့ဝင်တစ်ပါးအဖြစ် ကမ္ဘာ့နှစ်ခြင်းအဖွဲ့ချုပ်၏ အဖွဲ့ဝင်ဖြစ်ကာ သန်းပေါင်း 2000 ကျော်သော ကမ္ဘာတစ်ဝန်းရှိ ခရစ်ယာန်ဘာသာဝင်များနှင့် ဆက်သွယ်နေသော အဖွဲ့ချုပ်ဖြစ်ပါသည်။ ကချင်နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်သင်းသူသင်းသားများသည် ငြိမ်းချမ်းခြင်းနှင့် တရားမျှတခြင်းကို အလေးအနက်တန်ဖိုးထားခံယူသူများဖြစ်ကြပါသည်။ 2011 ခုနှစ် ဇွန်လ 9 ရက်နေ့မှ ကချင်ဒေသအတွင်း စတင်ဖြစ်ပွားသော စစ်မီးသည် နိုင်ငံတော်သမ္မတမှ ကချင်ဒေသအတွင်း ထိုးစစ်ရပ်ရန် 2011 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာ 10 ရက်နေ့ တစ်ကြိမ်၊ 2013 ခုနှစ် ဇန်နဝါရီလ 19 ရက်နေ့တွင် တစ်ကြိမ် အပစ်အခတ်ရပ်စဲကြေညာချက်များ ထုတ်ပြန်ခဲ့သော်လည်း ယနေ့အချိန်ထိ ဓာတုလက်နက်အပါအဝင် လက်နက်ကြီးများ၊ စစ်ရဟတ်ယာဉ်၊ တိုက်လေယာဉ်များဖြင့် စစ်အင်အားအမြောက်အများအသုံးပြုကာ ထိုးစစ်ဆင်နေပါသည်။ ထိုသို့ထိုးစစ်ဆင်မှုကြောင့် နှစ်ဖက်အရာရှိစစ်သည်များ အများအပြားအသက်ပေးခဲ့ရခြင်း၊ အပြစ်မဲ့ပြည်သူများ မြောက်များစွာထိခိုက်သေကြေပြီး အသက်အိုးအိမ်ပျက်စီးဆုံးရှုံးနေခြင်းသည် နိုင်ငံတော်နှင့်နိုင်ငံသားများအားလုံး၏ ဆုံးရှုံးမှုဖြစ်ပါသည်။ လက်ရှိအခြေအနေတွင် စစ်ပြေးဒုက္ခသည်များ 1 သိန်းကျော်ရှိနေပြီဖြစ်ပါသည်။ ဤစစ်ဒဏ်ကြောင့် မိမိတို့အသင်းသားများနေထိုင်ရာ ကျေးရွာပေါင်း 200 ကျော် ပျက်စီးဆုံးရှုံးခံရသည့်အပြင် မိမိတို့တန်ဖိုးထားသော သန့်ရှင်းမြင့်မြတ်သည့် ဘုရားဝတ်ပြုကျောင်း 66 ခုအား ဖျက်ဆီးခြင်း၊ အချို့ဘုရားဝတ်ပြုကျောင်းများအတွင်း ညစ်ညမ်းယုတ်ညံ့သည့် လုပ်ရပ်များကို လုပ်ဆောင်ခြင်းကို ကြုံတွေ့ရသည့်အပြင် စစ်ရေးအခြေအနေများ ပိုမိုပြင်းထန်ဆိုးဝါးလာသောကြောင့် ကချင်နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ်မှ လွန်စွာစိုးရိမ်ကာ အောက်ပါအချက်များကို အလေးအနက်ထား ထုတ်ဖော်တောင်းဆိုတိုက်တွန်းအပ်ပါသည်။ နံပါတ် 1 နိုင်ငံတော်သမ္မတ၏ ထာဝရငြိမ်းချမ်းရေးလမ်းပြမြေပုံ ဖော်ဆောင်နေသည့်ကာလအတွင်း တိုင်းရင်းသားညီအစ်ကိုများအကြား ယုံကြည်မှုနှင့် စည်းလုံးညီညွတ်ရေး ထိခိုက်ပျက်ပြားစေသည့် ကချင်ဒေသအတွင်း စစ်ရေးတိုက်ခိုက်မှုများကို ချက်ချင်းရပ်တန့်ပေးရန်။ 2 အပြစ်မဲ့ပြည်သူများ၏ အဖက်ဖက်သောလုံခြုံရေးကို ရှေးရှု၍ ကုလသမဂ္ဂနှင့် နိုင်ငံတကာ လူသားချင်းစာနာထောက်ထားသော အကူအညီပေးသည့် အဖွဲ့အစည်းများအား အကူအညီလိုအပ်သည့် နေရာများအားလုံးသို့ အတားအဆီးမရှိ အမြန်ဆုံးနှင့် အထိရောက်ဆုံး ကူညီခွင့်ပေးရန်။ 3 ပြည်သူများအား ဥပဒေမဲ့ တိတ်တဆိတ်ဖမ်းဆီးခြင်း၊ လုံခြုံရေးအကြောင်းပြပြီး မတရားဖမ်းဆီးခြင်း၊ စစ်ရှောင်စခန်းများသို့ ပစ်ခတ်ခြင်း၊ မီးရှို့ခြင်း၊ အမျိုးသမီးများအား အဓမ္မပြုကျင့်ခြင်းများ မပြုလုပ်ရန်နှင့် အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ လူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာ သဘောတူညီချက်များကို လေးစားလိုက်နာရန်။ အဓမ္မနည်းအားဖြင့် ငြိမ်းချမ်းရေးရယူရန် ကြိုးပမ်းခြင်းသည် ရေရှည်တည်တံ့မည်ဟု မယုံကြည်ပါ။ စစ်မှန်ပြီး တရားမျှတသော ငြိမ်းချမ်းရေးရရှိရန် တိကျသော မူဝါဒများ၊ လမ်းစဉ်များ ချမှတ်ကာ နိုင်ငံရေးတွေ့ဆုံဆွေးနွေးခြင်း အမြန်ဆုံးပြုလုပ်ရန်။ Madi hpe tang dun ai hku re. Chyum mungga hte hpung byin mai. တရားသဖြင့် စီရင်သော ရှင်ဘုရင်သည် တိုင်းပြည်ကို တည်စေတတ်၏။ တစိုးစားသော ရှင်ဘုရင်မူကား တိုင်းပြည်ကို မှောက်လှန်တတ်၏။ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 29 အငယ် 4။ ကချင်နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန်အဖွဲ့ချုပ် 2013 ခုနှစ် ဇန်နဝါရီလ 30 ရက် ndai gaw anhte dai ni KBC hku na ndau shapra na dat ai laika rai sai hku re. Dai majaw dai ni anhte ndai mabyin gaw anhte yawng hte seng ai. Dai ni anhte hpung hte n seng ai nga yang, anhte hpung masha sen ni hpe anhte kabai kau hte bung ai. Mungga hta gaw sagu 100 nga kaw na langai mat yang, Yesu gaw langai hpe hkan tam ai i, ndai masa re. Dai majaw dai ni anhte i, sen masum mali ram nga kaw na sen ni ram anhte jam jau nga gaw, dai ni hpung gaw zim taw nga yang, anhte gaw manu mana lit n la ai ni i, lit hpe hprai kau ai ni, hpung woi ni, hpung masha ni, nawku hpung ni anhte tai wa na re. Dai majaw, ndai magam bungli hta anhte yawng i shang lawm na matu, n-gun jaw mayu hku re. Jahtum hku na gaw, dai ni na anhte i KBC a ga baw, Space tai de Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu i, nkau mi gaw ndai ga baw gaw dai ni na mabyin hte loi mi n seng ai zawn zawn nga hkam sha. Rai timung, ngai gaw ndai hpe i, dai ni na mabyin hte ndai sape tai ngu gaw grai i, aten nan wa ang ai hku mu lu ai. Hpa majaw ta ngu yang she i, Yesu a, Hkristu tsun ai i, ndai Yawhan laika daw ba 8 kaji 31 hta, dai re ai majaw Yesu gaw shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe, nanhte nye a ga hta agring nga myit yang gaw, nye a sape teng teng nanhte rai nga na myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun mu ai. Dai ni ndai gaw anhte yu shaloi i, sape teng ai ngu gaw Yesu a hpang hkan ai. Dai majaw ndai hpang hkan ai ngu gaw, ndai tengman ai lam a matu anhte sak hkrung na matu re. Dai majaw dai ni ndai ten anhte jet ai sape nan ra. Hpa majaw i, tinang hkum tinang yet na, tinang hkum hpe i, si hkam na, tinang a akyu n yu sha i, dai ni hpung shawa a matu i, Karai Kasang a matu, dai ni sa na matu gaw, dai ni jet ai sape ra hku re. မြွက်တန်ပင် ဖေတင်ကာလ ဝတ္ထုတို ပေါင်းချုပ်ခန်း၏ ထီး ga ai. Ndai Germany mungdan hta manu mana, ndai yak wa ten hta, nawku ku a hkan e, ndai htaw ga npu hkan nawku ku nga ai ten hta, hpyen hpung langai gaw sa wa na e, ndai, nanhte hpe nawku hkum ku mu ngu ndai gaw tsun da, hpa majaw nawku ku ai. Ya, manit 5 ran laman lawan pru, n pru jang kap sat na. Dai law gaw pru mat wa, kachyi mi sha mang ai. Dai law hpyen du wa gaw sanat jahkrat na shanhte ni hte i rau nawku da. Ngai gaw ning rai jet ai ni hte akyu hpyi mayu ngu da. Dai ni anhte ndai mabyin masa hta anhte yu let, dai ni anhte jet ai sape Hkristan tai na matu gaw, dai ni aten re. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng hkalup hpung masha ni hpe anhte yu shaloi e, anhte tsaban 21 hta, langai hkrai Hkristan tai hpe madung dan mat ga, ngu na dawdan da nga ai. Rai timung, ndai lam anhte dai ni gawng kya nga ai. Dai ni na aten gaw i, tinang a akyu n yu sha, i, amyu sha a matu i, bungli galaw na masha ni, dai ni sape majing ni, dai ni anhte ra nga sai hku re. Yesu Hkristu tsun ai i, nye hpang hkan ai wa, nye ga madat ai i, nye a ndai lam sharin ai wa, i, ndai gaw anhte sape majing re. Yesu Hkristu a sak hkrung lam hpe yu shaloi mung, tengman ai a matu shi si hkam kwi ai. Dai ni anhte tengman ai lam i, the truth ngu ai tengman ai lam chyawm me Yesu shi nan rai sai. Dai ni anhte mungkan hta i, mungkan a lam ni hta anhte yu shaloi mung, jaw ai hte n jaw ai ngu nga. Dai ni anhte na mabyin masa, ndai ram ting anhte san ni jan ting, dai ni anhte i hpyen yen byin wa hpe i shi a ndai npawt nhpang hpe anhte sagawn dat ai loi gaw, dai ni na i asuya ni n teng ai galaw hpe mu ai majaw, tengman ai lam hpe i ra wa majaw i byin wa ai rawt malan ni chyu re ai Myen mung gaw. I anhte labau hpe anhte yawng chye ai, လွတ်လပ်ရေး yawng la ngut ai hpang, i ndai malawng re Myen ni gaw shanhte kam ai hku galaw mat ai. Gade ram pyi sawng ai tang yang she, Myen mung ting hpe pyi naw i, shanhte nawku ku ai shanhte a i, ndai nawku hpe Myen mung i, ndai state religion hku shabyin na, i, masat ai kaw du mat ai du hkra, n tengman ai hpe galaw mat ai. Dai law gaw Karai Kasang mungga chye ni gaw tengman ai maga na i, tsap wa shaloi gaw rawt malan byin mat ai. Dai ni na anhte yu dat ai hkrun lam mi hta i, dai ni anhte ni gaw tengman ai maga na tsap nga ni, sape majing rai sai ndai gaw i. Kalang lang i shut ai grai, shut ai hpe grai masha grai law hkan jang tengman ai zawn zawn byin wa, ndai ni hpe anhte grai sadi ra. Dai ni anhte Yesu Hkristu a lam hpe yu shaloi i, Yesu Hkristu gaw dai shut ai hpe malawng maga hkan ai maga shi n hkan ai sha, dai ni hpe gumlaw maga shi tsap ai. Dai majaw shi dai i Hparishe ni n htuk ai i, Saduke ni i, kaga nga ai yawng hkra shi de n htuk ai. Tengman ai maga na tsap ai. Ya dai ni na anhte i lam mayan hpe anhte yu dat ai shaloi, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni galaw nga ai i, ndai rawt malan hkrun lam gaw, tengman ai maga na i tsap let, Myen mung kaw nga ai kaga i, tainta yawng a matu bungli galaw nga ai hkrun lam re. Ya hta i Myen mung hkalup hpung ginjaw, ndai MCC hte NBCC na amu madu yan hte Laiza hte du ai shaloi, shan lahkawng tsun nga. Shan lahkawng pyi kyu hpyi kaw pyi, gara hku hpyi da ya ta yang she, ndai tengman ai majan awng dang na matu kyu hpyi da ya. Dai ni anhte i KBC, dai ni na ga baw, sape shatai let, Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu, ndai aten rai sai. Dai ni anhte sape majing tai n tai gaw, nang gara hku shang lawm nga ai, nang koi yen nga ai kun, nang majoi sha hkan nga ai kun, nang majoi sha i shang lawm nga ai kun, sape majing tai ai lam hpe dai ni anhte jet yu da aten rai sai. Sape majing anhte tai ai ni lam ma anhte rai yang gaw, dai ni na mabyin masa hta kaja wa tengman ai maga anhte tsap let, dai ni anhte bungli galaw ra sai hku re. Dai majaw i, ndai gaw Yesu tsun ai, dai tengman ai gaw nanhte hpe sharawt na re, da. Dai ni anhte a i tengman ai Hkristu hte dai ni anhte rau rai nga majaw, dai ni anhte lawt lu ai lam, anhte freedom ngu i, ndai gaw dai ni anhte a shawng kaw rai nga sai hku re. Dai majaw dai ning na anhte a ga baw gaw i, sape shatai let Hkristu hta kaba rawt u ga, sape shatai mu ra ai, sape tai na mu ra ai. Tinang shawng sape tai yang she masha ni hpe sape shatai lu ai. Yesu Hkristu a mungga gaw i sape shatai na matu i, pru sa na hkaw tsun na matu tsun ai. Anhte ni nan sape tai ai shawng, anhte galaw ra hku re. Sape ni a lam hpe anhte yu shaloi, tinang akyu kadai n tam ai. Yawng hkra tinang a kanu kawa dum nta hpe kau da nna, i, dai ni Hkristu a hpang hkan ai ni re. Dai ni na anhte mabyin masa hta, dai ni anhte sape jet ai, sape tai ai rai yang, dai ni anhte mung ndai zawn kau da gwi ra ai, ndai zawn anhte nyet kau ra ai. Jahtum gaw sape ni a bandung gaw wudang lam rai nga ai, si lam re. I dai majaw, dai ni anhte aten gaw sape majing tai ra na aten nan rai nga sai, ngu hpe i, ndai mungga hte maram gun jaw mi re.